¿Sabías que usar la lavadora y el lavavajillas solo cuando tienes una carga completa puede ahorrarte tiempo, dinero y energía? Al esperar a que ambos estén completamente llenos, reduces el número de ciclos de lavado, lo que disminuye el consumo de agua y electricidad. Esto se traduce en facturas o recibos más bajos y un impacto positivo en el medio ambiente. Recuerda, pequeñas acciones pueden hacer una gran diferencia, así que aprovecha al máximo cada carga que realices.